ХӀокху аято хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба стеган бакъо ца хилар муьтӀахь хила, куьйга кӀел ваха кестачу нахана, цхьаллиг цхьана тӀагӀутана. ХӀокху аято гойту бусалба стага барт бан мегар ца хилар, кестачу нахега тхо шун куьйга кӀел доху, тхо реза ду шу куьйга кӀелахь даха аьлла. Бусалба стагана мегар ду керста пачхьалкхе вахана Ӏа, нагахь санна дарбан ваханехь, нагахь санна цхьана ханна цхьа кхерам хилла, иштта Ӏаш валахь, я нагахь санна йохкар-эцар я ваханехь. Амма со шуьга Ӏа а ваха а виъна, хӀокхахь сан дахар а, вахар а хир ду, кхузахь сайн доьзал кхиош, кхузахь Ӏийр ву со аьлла, бусалба стаганна керстанех мохк а, шен мохк а хилийтина, иштта Ӏа ваха а, охьаха а мегар дац. И хӀунда мегар дац цунна аьлча, тӀаккха хьо цу керста нахана муьтӀахь хилар хуьлу хьан иза. Царна байӀат дар хуьлу хьан иза. Цундела мегар дац иза. «فلا تطع المكذبين», боху Дала. МуьтӀахь ма хуьлийла хьо цу бакъдерг харц деш болчарна. Ткъа керстанийн пачхьалкхаш ма ю таханлерчу дийнахь, Къуръан цара харц до, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цара харц во. Цундела царна муьтӀахь хила мегаш дац церан пачхьалкхе воьдуш. Амма керстанал ду шеко йоцуша, нагахь санна харжам а тесна, тхо шуьца Ӏа реза ду, тӀаккха шу пачхьалкхеца Ӏа реза ду, шу керстанех паччахь тхан паччахь ву, тӀаккха шу хьукмашций тхо деха аьлла, иштта Ӏара, иза даккхийчу керстаналшах керстанал ду, стаг дин чуьра ара а воккхуш. Бусалба стаганна цхьаллиг цхьана агӀор кепара мегаш дац, харжам а бина, керста нахаца тхо Ӏа реза ду аьлла, царна куьйга кӀеле а дахана, церан пачхьалкхе чу а дахана, охьаховшар иза мегар долуш дац.